Ćao svima! Danas ću govoriti zašto je važno da svoju inspirativnu ideju što pre pretočimo u akciju. Znači, zašto kada dobijemo neku divnu ideju za koju osjetimo da je za nas, znači kažemo čoveče ovo je super, zaista se vidim da ovo radim, zašto? Pa zato što se moje srce raduje. To je osnovni razlog, a sve ostalo je usput sekundarno i može da nas izvede iz komfortne zone i da nam donese divne neke stvari. Jer tako? Ali osnovna stvar je što se moje srce raduje. Zato mi je i stigla ta ideja. E sad, ja nekako sad u posljednje vrijeme, zaista čim se pojavi ta ideja, odmah ako sam na trčanju ili negdje da nisam baš pri kompjuteru ili nisam pri kameri, ja nastojim da je zabeležim, bar u da kažemo, diktafon, da snimim šta je to, koja ideja se pojavila, dovoljno jasno da više ne mogu da zaboravim, da ste ona tačno nekako ono što kaže Joe Vitale, zaključana, da sam celu i to je iznesem u tom uzbuđenom stanju koje to je super, razumete, znači, sjećam se dobro i sad se prošla mi misao kroz glavu, pre 6-7 godina gledao sam jednog uspešnog američkog, da kažemo danas biznismena, koji je od, tako eto da kažemo, u raznim oblastima se razvijao i jako mi pomogao, neki njegov program, transformacija čoveka je bio možda moj početak transformacije kao osobe i tu je govorio kao o brzini implementacije. Kaže, da biste bili uspešni, najbolji faktor, ono po čemu možete odrediti da li ćete biti, koliko ćete biti uspešni u bilo čemu je brzina implementacije ili brzina primjene nečeg novog što ste naučili. Dakle, ja sam bio ranije i dosta knjiga pročitao tako, i bio na ovom i onim radionicama i programima. Kada bih ja čuo to nešto i ne bih primenio, nego kažem, ja ovo je super ideja, ali jednog dana ću da primenim, bio sam siguran, znači to je pravi pokazatelj danas, nisam baš brzo napredovao, je tako. U momentu kad sam shvatio da je važno da iskoristim i taj, što kažem, momentum, moment kada sam, da kažem, pun energije i kažem, ej, ovu ideju koju sam dobio sad poštujem, ja joj se radujem, hoću čitavim bićem da joj se posvetim i hoću da to izvedem, da kažem, do kraja. Hoću da ostvarim to što god da je to. To može da bude napravim palačinke nekome koji je oko mene, mogu da napišem knjigu, mogu da organizujem seminar, šta god da je to ono što meni prije i što me raduje. Sigurno postoje takve ideje za vas. One dolaze češće što ih više poštujemo i sprovodimo u delo. Znači, češće dolaze inspirativne ideje kada ih više poštujemo, kada ih što ih više izvodimo, one se pojavljuju i meni se dešava sada da nekad kažem, jo čovječe, pa kad ću stignem i ovo, i ovo, i ovo, i ovo, imam 5 stvari, a treba i da živim usput. Ali ovo je to jako zanimljivo i onda naravno vratim se u mir i kažem, pa dobro, neće nigdje da pobegnu. Ja ih jako poštujem i vrednujem i te ideje smatram da dolaze bukvalno direktno od bezuslovne ljubavi. Pa i ovaj sada video je baš na tu temu. Dakle, zašto je važna ta brzina implementacije? Kad se pojavi ideja, sprovedite je u delo. Šta nas sprečava da krenemo u akciju? Zašto dolazimo one, kako se to već nazivaju, kao odugovlačenje, pa kao, pa nema veze, ne moram sad, sutra ću i tako dalje. I posle nekako dana kažem, pa da, pa nije baš neka ideja. Ma i glupo je, ma ko sam ja to da uradim? Zamislite, mi kažemo, ma ko sam ja da promenim svet, ma ko sam ja da izvedem ovu ideju? Pa ko to kaže? Pa zašto je ta ideja došla baš nama? Ko sam ja da to ne uradim? Zašto ja baš ne bih uradio? Zašto ti baš ne bi uradio? Svoju ideju da provedeš u delo. Pa ko će drugi ako ne ti i ako ne ja? Ko drugi ako nemaju svi tu ideju? Imamo je mi, hajde da je sprovedemo. Znači, nas blokiraju ili sprečavaju u tome upravo ta podsvesna uverenja koja kažu nisi dovoljno vredan, ti nemam, na kako. I to su ta uverenja koje, to se javit će se u mislima našim, ili će reflektovati ljudi oko nas i reći, ma daj, ma to ti je glupo. Ali nemojte, molim vas, da slušate te misli i te ljude koje tako pričaju. Normalno i moraju da reflektuju i mi smo puni tih uverenja. Ali iskoristite nalet, energiju, inspiraciju, ona će vas poterati iz komfortne zone i vi ćete već iskoračiti, suočiti se sa strahom. I onda kad se već pojave te neke stvari koje će neminovno da dođu, jer to su naši strahovi, puni smo ih, neminovno da će da dođu, ali ćemo mi već napraviti taj korak, iskoristit ćemo tu energiju kojom ćemo zaobići, da kažemo, to odugovlačenje, i onda kad se to već dogodi, mi smo već napravili dobar deo, iskoračili smo i već smo nekako samouvereniji i možemo i sljedeću ideju da pretočimo u akciju. Eto, to je to za danas. Dakle, brzina primjene novog znanja i posvećenost, znači kad idete na predavanja, seminare, radionice, knjige koje pročitate, vežbe, zaista pokušajte da ih primenite, jer od onoga što smo naučili, a ne primenjujemo, nema mnogo koristi. Šaljem vam veliki pozdrav još jedan put i za kraj, žao mi je, oprosti, molim te, hvala ti i volim te.